Helo na a chroeso I hefyd y podlediad am siaradwyr Cymraeg newydd gyda fi, Richard Nosworthy. Yn y penod yma, byddwn ni'n clywed gan Geordan Burress. Mae hi'n dod o Cleveland, Ohio, yn yr Unol Daleithiau. Dechreuodd hi ddysgu Cymraeg ar ôl darganfod y iaith trwy gerddoriaeth Gruff Rhys. Yn y sgwrs yma o 2021, mae Geordan yn esbonio sut mae hi wedi dysgu Cymraeg ar lein, ac mae hi'n sôn am ymweld â Chymru. Nawr, cyn I ni ddechrau, ga I ofyn cwestiwn, ydy cyfathrebu yn anodd I chi? Efallai bod chi'n stryglo I gael sylw yn y cyfryngau, neu mae'ch staff chi angen cymorth gyda ysgrifennu copi da. Wel, dwi'n helpu elusennau a sefydliadau cyhoeddus I rannu eu negeseuon mewn ffordd glir ac effeithiol, trwy hyfforddiant, cynnwys a chyngor strategol. Ewch I richardnosworthy.cymru mwyn darganfod mwy. Nawr, ymlaen at fy sgwrs gyda Geordan. Mae hi'n dechrau gan siarad am ble mae hi'n byw. Wel, dwi'n byw yn suburb o Cleveland, Ohio, sef Shaker Heights, Ohio. A pa fath o le ydy Shaker Heights? Mae'n really nice, yeah. Mae'n neighbourhood really prydferth, so ni'n dweud. Ac ydy Cleveland yn lle fawr? Yeah, so ni'n dweud, yeah, mae'n eitha fawr, mae dinas yn eitha fawr, mae'n a lot o ardaloedd yn Cleveland. Yeah, a rwy ti'n gweithio, mae gyda ti mwy nac un swydd, dwi'n deall. Yeah, so un swydd ydy just gweithio mewn siop grocery a pacio I fyny groceries I gyd. So fy ngwaith ydy personal shopper ar hyn o bryd. Oh, wow. A hefyd dwi yn gweithio mewn private gym. So dwi just gweithio ar y desg. Just ar dydd Mawrth a dydd Iau, so mae'n rhan amser. Yeah, na ni. A dwy swydd yn gadw di yn digon prysur, ond hefyd, wrth gwrs, rwy ti'n dysgu Cymraeg. Pam dysgu Cymraeg? Wel, mae'n stori hir, ond nes I dechrau dysgu Cymraeg ar ôl darganfod yr iaith drwy gwrando ar cerddoriaeth. So, yeah, o'n i'n gwrando ar... Actually, o'n i'n gwrando ar un o bandiau favourite fi, Gorillaz. Wyt ti wedi clywed am nhw? Yeah, band Damon Albarn, yeah? Yeah. So, oedd o'n oedd nhw wedi rhyddhau, dwi'n meddwl, trydydd album nhw, a un o'r pobl ar yr album wnaethon nhw gweithio efo oedd Gruff Rhys. A wedyn nes I just dechrau gwrando cerddoriaeth Gruff. Yn amlwg, mae gynno fo, solo stuff, a hefyd stuff efo super furry animals. So, o'n i'n clywed Cymraeg just drwy gwrando cerddoriaeth Gruff. Ac o'n i'n meddwl, mae Cymraeg yn swnio yn diddorol. Hoffwn ni just dysgu chydig bach o Gymraeg. Fel, hello, sut wyt ti, stuff like that. Ond nes I ffeindio cwrs am dim o'r enw Say Something in Welsh. So dyma sut nes I dechrau dysgu Cymraeg. Waw. Pryd ddechrau ysdi dysgu Cymraeg? Amser eitha hir yn ôl? Yeah, eitha hir nôl. So, 9 mlynedd nôl. So nôl yn mis Hydref 2011.
So ers So, bron 10 mlynedd nawr. yeah, A bron yn degawd. sut wyt ti'n dysgu Cymraeg yn yr Unol Daleithiau? Wyt ti'n siarad gyda pobl yng Nghymru? So, rwan dwi'n siarad gyda pobl yng Nghymru, ond pan nes i dechrau dysgu Cymraeg, o'n i just neud o drwy cwrsiau ar y we. So, fel nes i dweud, nes i dechrau efo Say Something in Welsh. Um, ac wedyn nes i symud ymlaen i cwrs arall o'r enw Catchphrase, um, sydd yn cwrs am dim, mae gennyn nhw audio courses a hefyd mae 'na ffail ti'n gallu lawrlwytho. So nes i wneud hynna. Um, a hefyd nes i dechrau defnyddio Cymraeg ar y we drwy Twitter. So nes i cyfarfod lot o pobl ar y we. Dwi'n cofio siarad gyda nhw just drwy Twitter. So, oedd hynna'n helpu fi lot. Achos ar y, ar y dechrau, doedd dim pobl i siarad efo, really. Wyneb i wyneb. So felly, sut nes di gwrdd â pobl trwy Twitter? Trwy'r Super Furry Animals neu rhywbeth arall? Dwi'n meddwl nes i just dilyn pobl, wel, dwi'n trio cofio ben nes i. Dwi'n meddwl nes i dechrau just teipio stuff yn Gymraeg a wnaethon nhw ffeindio fi. Dwi'n meddwl just defnyddio y hashtag dysgu Cymraeg ac wedyn oedd pobl yn dweud, ti'n neud yn iawn, da iawn, dal ati, wnaethon nhw dilyn fi, nes i dilyn nhw. Rai o bobl dwi wedi bod yn dilyn ers probably 2013, 2014, a ni wedi bod yn friends ers hynna. So, mae Twitter yn really da. Os ti'n trio dysgu Cymraeg neu defnyddio dy Gymraeg ar y we, mae Twitter yn lle da i defnyddio dy Gymraeg. A pa mor anodd ydy hi wedi bod i ddysgu Cymraeg? Achos rwy ti wedi dysgu ychydig o Sbaeneg a Mandarin, dwi'n clywed. Do, so oedd yn gwahanol i dysgu ar fy mhen fy hun. Ond dwi'n meddwl achos dwi wedi dysgu ieithoedd eraill yn y dosbarth, o'n i'n gwybod beth i wneud efo, ymarfer a ail, dwi wedi anghofio y gair am review, adolygu. Adolygu, So, ond i ateb y cwestiwn, mae hi wedi bod yn chydig bach anodd, ond mewn ffordd oedd dysgu Cymraeg yn eitha hawdd, achos doedd dim, gwaith cartref a stuff fel na. O'n i'n just gallu wneud o, at my own pace. So, nes i ddim yn ffeindio fo'n anodd iawn. Wow. Nes i ddim ffeindio fo'n really anodd, ond dwi'n meddwl just achos dwi wedi trio dysgu iaith cyn dysgu Cymraeg, a dwi'n meddwl nes i dysgu sut i dysgu iaith, mewn ffordd. Os wyt ti wedi dysgu iaith arall, efallai bod ti'n haws wedyn i wneud Cymraeg neu iaith newydd. A rwy ti, wrth gwrs, wedi bod yn dysgu ar lein, ond nes ti dod i Gymru cwpl o flynyddau nôl. Sut profiad oedd hynny? Oedd hynny'n really, really, really exciting. Achos o'n i wedi bod yn trio mynd ers probably 2016 neu rhywbeth. O'n i wastad wedi isio mynd, so
Pan ges i cyfle i actually mynd, o'n i'n cyfroes iawn, wel, o'n i wedi cyfroi. Um, Nes i cyfarfod efo ffrind yn Caernarfon, so nes i treulio cwpl o dyddiau i fyny yn Caernarfon, a wedyn nes i fynd i Gaerdydd. Um, ac oedd just o'n i'n mor hapus i fod yno i actually defnyddio fy Nghymraeg a cael cyfle i siarad â pobl. Yeah, oedd yn just really, really cool. Oedd Cymru fel oedd y ti'n disgwyl cyn dod yma? Yeah, dwi'n meddwl, achos unwaith o'n i wedi dod i, wel, dim Cymru ond Lloegr. So o'n i'n gwybod um, sut sut i dal y trenau a pethau fel 'na. Ond ie, oedd Cymru yn just really prydferth. O'n i ddim yn gallu credu bod beth o'n i'n gweld. Beth oedd Just beth oedd ti'n hoffi'r mwyaf yng Nghymru? ooh, cwestiwn da. Ie, o'n i'n hoffi popeth rili. Ie, nes i really hoffi Caerdydd. O'n i isio aros yn hirach jyst i weld mwy o'r dinas, ond hefyd nes i caru y scenery yno. So just, yeah, oedd Caernarfon really, really nice hefyd. Yeah, just popeth, really. Mae'n swnio fel bod ti wedi cael lot o hwyl yn dod yma. A nes ti'n neud ffrindiau yma, neu aros gyda ffrindiau hefyd? Oh, do. Yeah, oedd gen i ffrindiau yng Nghymru, ond o'n i just wedi cadw mewn cysylltiad efo blynyddoedd, so oedd e'n really nice i just finally cyfarfod nhw, wyneb i wyneb. Yeah. Ond hefyd nes i cwrdd â pobl, ffrindiau fy ffrindiau, so oedd hynny'n nice hefyd jyst i gwrdd â mwy o bobl ac just siarad Cymraeg, syth ymlaen. A beth, sut mae dy ffrindiau di a dy deulu di wedi ymateb i ddysgu Cymraeg? Beth maen nhw'n meddwl am y ffaith bod ti wedi dysgu'r iaith? Oh yeah, wel, mae teulu fi dwi'n meddwl mae nhw bron yn dysgwyl fi i dysgu ieithoedd achos dwi wastad wedi hoffi dysgu ieithoedd. So pan nes i dechrau dysgu Cymraeg, nes i deud wrthyn nhw a oedden nhw just fel, oh, okay, cool. Oh, okay. Neu mae nhw'n gofyn i fi i dweud rhywbeth yn y Gymraeg, ond dwi'n meddwl doedden nhw ddim yn disgwyl fi i wneud i dysgu cymaint o Gymraeg a wedyn teithio i Gymru. Yeah. So yeah, oedden nhw chydig bach surprised, ond yeah, oedd y ffrindiau fi yn hapus just achos o'n i wedi isio dod i Gymru am, cymaint o amser a wedyn nes i finally neud o, so oedden nhw'n just hapus dros fi, so yeah, maen nhw'n meddwl, dwi'n meddwl maen nhw'n meddwl bod mae'n cool mod i wedi dysgu Cymraeg. Yeah. A wyt ti wedi cwrdd â unrhyw un yn America sy'n gallu siarad Cymraeg, neu oes unrhyw cysylltiadau Cymraeg gyda ti, neu ydy'r Gymraeg dim ond yn rhywbeth rwy ti wedi ffeindio dros y we a wedi dysgu dros y we? Wel, ar hyn o bryd dwi erioed wedi cwrdd â unrhyw un yn wyneb, ond dwi nabod rhywun sy'n byw yn Pittsburgh, Pennsylvania. So mae Pittsburgh yn tua 1 awr a hanner i ffwrdd i Cleveland. So dydy o ddim yn really agos.
Mae 'na rhywun sy'n byw yn Pittsburgh sy'n siarad Cymraeg. Mae'n dod o Gymru. Um, Hefyd, dwi newydd wedi trefnu hwnna, ond mae gen i ffrind, dwi ddim yn cofio lle mae hi'n dod o. Mae hi isio cwrdd â fi yn Cleveland yn fuan wythnos nesa. Mae hi'n siarad Cymraeg. Ni 'di bod Ah, yn ffrindiau ar Twitter am blynyddoedd, ond ie, dwi'n meddwl dwi'n mynd i cwrdd â hi wythnos nesa, a ni yn mynd i cael paned i siarad Cymraeg. So dwi'n rili cyffrous achos dwi ddim wedi cael sgwrs yn Cymraeg yn Cleveland o'r blaen. So ie, yeah. oh, gwych. Mae'n mynd i fod yn lot o hwyl. Ydy hi'n dod o Gymru neu ydy hi'n Americanes? Dwi'n meddwl mae hi'n Americanus. Sydd wedi Ie, dysgu fel mae ti? hi'n sy'n wedi dysgu fel fi, ie. Gwych. Hyfryd. A dwi'n gofyn i fy ngwesteion ar y podlediad am beth yw'r peth anoddaf am dysgu Cymraeg. Wrth gwrs, rwy'n si wedi dysgu cwpl o ieithoedd eraill. Oes unrhyw beth arbennig o anodd am y Gymraeg? Mae efallai pronunciations, achos weithiau dwi dal yn struggle efo, pronunciation. Dwi'n cofio pan o'n i'n dysgu yn y dechreuad, o'n i ddim yn gallu um, dweud like the sound, the double L sound. O'n i ddim yn gallu dweud hynna. Um, yeah, so dwi'n meddwl just efo rhai o geiriau, mae'n gallu fod yn anodd yn ganu nhw, ond i fi mae Cymraeg yn neud lot o sense. Like mae gramateg hefyd yn neud lot o sense i mi. So, um, Dwi ddim yn rhy so anodd felly. yeah, dim yn rhy anodd. Ie. Yeah. A oes unrhyw cyngor gyda ti, unrhyw tips i ddysgwyr eraill i helpu bobl eraill sy'n dysgu Cymraeg? Yeah, so dwi'n meddwl rhywbeth sydd wedi gweithio i fi oedd just i drio gwrando ar Cymraeg. Hyd yn oed os ti ddim yn siarad lot o Gymraeg, trio cymryd amser i gwrando rhywbeth yn Gymraeg. So, yeah, nes i gwrando lot o gerddoriaeth yn amlwg, ond hefyd nes i trio gwylio neu gwrando rhywbeth ar y radio neu mae 'na lot o fideos ar YouTube. Os Wel, actually mae podlediadau wedi bod yn help mawr i fi jyst i clywed sut mae pobl yn siarad yn naturiol. Achos dwi wastad yn pigo i fyny ar pethau gwahanol, phrases gwahanol a stuff. A hefyd flashcards, os ti'n trio dysgu geiriau neu vocabulary, mae flashcards yn gallu helpu lot. Ie, oedd cwbl o tips da iawn fan'na. Felly, beth am y dyfodol, Jordan? Wyt ti'n gobeithio dysgu mwy o Gymraeg, dod nôl i Gymru falle? So ar hyn o bryd dwi yn defnyddio Duolingo i drio dysgu mwy o Gymraeg, a hefyd just ail dysgu pethau dwi ddim wedi really dysgu yn iawn, os mae hynny'n neud synnwyr. Achos mae 'na chydig bach o grammar patterns dwi ddim wedi dysgu eto. So, dwi'n trio dysgu mwy just drwy defnyddio Duolingo. A hefyd dwi'n trio darllen mwy o Gymraeg. Rhyw fath o erthygl neu mae gen i llyfrau Cymraeg, ond dwi ddim wedi darllen nhw eto, so dwi'n trio wneud hynna. Ond hoffwn i dod nôl i Gymru yn fuan, jyst ddim yn gwybod sut dwi'n gallu achos, Covid a stuff, travel restrictions. Ond pan dwi'n gallu dod nôl, hoffwn i dod nôl i weld mwy o Gymru.
achos o'n I ddim really gweld lot o Gymru, just Caernarfon a Chaerdydd. So mae'r holl wlad yn y canol gyda ti i Yeah. weld. A Yeah. bydde rhoi, wrth gwrs mae Cymraeg yn iaith fach yn dydi, a falle bydde rhoi pobl yn dweud, wel pam dysgu Cymraeg, rhywun sy'n byw yn America, beth am dysgu ieithwydd sy'n cael ei defnyddio gan mwy o bobl. Be fydde ti'n dweud wrth bobl sy'n dweud bod na dim pwynt i dysgu Cymraeg? Oh, wel, so ni'n dweud, mae'n wastad yn pwynt dysgu iaith. Os ti'n gallu defnyddio fo efo rhywun, dim ots os mae lot o bobl yn siarad neu os mae'n iaith leiafrif, mae'n wastad yn pwynt. Dyna just be dwi yn meddwl. Ond hefyd, dwi'n meddwl ti'n gallu dysgu pethau eraill os ti'n dysgu iaith. Ti'n gallu dysgu am y diwylliant, rhywle gwahanol, ti'n gallu profi lot o stuff gwahanol os ti'n actually teithio i'r wlad. Neu, hyd yn oed os ti ddim yn teithio, ti'n gallu siarad gyda pobl. Mae gennym ni Skype a Zoom a stuff, so mae'n wastad yn pwynt. A beth wyt ti wedi cael allan o dysgu Cymraeg? Sut wyt ti'n teimlo o ran y profiad rwy ti wedi cael? Wel, y peth gorau dwi'n meddwl just ydy'r y pobl dwi wedi cwrdd â, y ffrindiau dwi wedi wneud. A hefyd dwi'n teimlo nawr fel dwi'n rhan o gymuned sydd yn really cool. Dwi'n rhan o gymuned sy'n siarad Cymraeg a bron yn bob dydd neu bob wythnos dwi'n siarad gyda rhywun, cwrdd â rhywun. So yeah, dwi just wedi cael lot o hwyl yn neud o. A dwi'n meddwl mae'n un o'r pethau gorau dwi erioed wedi wneud. Wel, diolch yn fawr unwaith eto i Geordan am y sgwrs yna, a diolch i chi hefyd am rando. Os ydych chi'n mwynhau'r sgwrs, beth am rannu'r podlediad yma gyda ffrindiau? A chofiwch i roi adolygiad ar eich hoff app podlediadau, byddwn ni wrth fy modd i weld beth dych chi'n meddwl. Wel, gallwch chi anfon eich sylwadau a chwestiynau trwy e-bost neu Mastodon. Mae manylion yn nodiadau i'r pennod yma. Ond tan y tro nesaf, hwyl fawr.